Olá, telespetadores, bem-vindo novamente mai programa Jornál Semanáriu, hodi asiste fila fali informasoens importante kona-ba Timor-Leste ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Ohin ami sei oferese ba ita-boot sira notísia kona-ba Prokuradór-Jerál Repúblika rejeita droga kilograma 50 lakon, no mós PNTL detein suspeitu na'in 14 tanba deskonfia halo asaltu seksuál. Tuirmai, ita bá akompaña hamutuk. Prokuradór-Jerál Repúblika José da Costa Ximenes rejeita droga kilograma 50 lakon. Maske antes ne'e advogadu privadu husi arguidu AAP, Januário Martins, deklara matéria-prima droga husi kilograma 250 ne'e lakon kilograma 50. Maibé Prokuradór-Jerál Repúblika José da Costa Ximenes rejeita deklarasaun ne'e tanba matéria-prima droga la to'o kilograma 250, maibé iha de'it kilograma 240. José Ximenes hato'o lia hirak ne'e hafoin hasoru malu ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Dili. La loos ida-ne'e. Sim, señór, husi parking list ne'e haruka mai dehan iha 250 kilogramos. Maibé, bainhira ita halo apreensaun iha ne'e, konfirma la to'o 250 gramas, kilogramas. Menus husi 250 kilogramas, por volta 240, 220 kilogramas. Portantu, dala ida tan, parking list tama mai, loos ka lae, husi tama mai iha hanesan dehan katak 250 kilogramas, mas la to'o 250 kilogramas. Mas ne'e matéria investigasaun ke orsida ita sei ko'alia. La lakon, ha'u bele informa ba ne'e, la iha ida mak lakon. Para to'o saida lakon. Ha'u hanoin lae, la iha. Nia halo proibisaun de auzénsia. Nia pasaporte sira iha hela tribunál nia liman. Nia sidadaun timoroan. Nia atu halai ba ne'ebé. Entretantu, Polísia Intelijénsia prende ai-moruk droga ne'e iha área Aitarak Laran, Postu Administrativu Vera Cruz, Munisípiu Dili, iha sábadu loron 30 fulan Marsu, tinan 2019, hodi detein iha sela polísia. Hafoin ne'e kontinua kedas ba primeiru interrogatóriu iha Tribunál Distritál Dili, maibé tribunál aplika medida koasaun termu identidade rezidénsia, KTIR, no proibisaun auzénsia ba arguidu AAP. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Timor Gap sei identifika fatin konstrusaun fasilidade mariña iha Biaso. Reprezentante Ministériu Petróleu, Alfredo Pires, no Prezidente Timor Gap, Francisco Monteiro, informa projetu fasilidade marina ne'ebé hola parte iha Greater Sunrise ba Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak iha Palásiu Governu. Prezidente Timor Gap, Francisco Monteiro, hateten, tempu badak ekipa interministeriál no Timor Gap sei hahú prosesu identifikasaun fatin konstrusaun fasilidade mariña iha Beaso. Iha enkontru ne'e, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak nota ho konfiansa no mós fó nafatin korajen ba Timor Gap ho nia ekipa hodi bele halo servisu ne'e ho di'ak. I ami mós uza oportunidade ne'e ho ekipa ohin mai halo briefing espesífiku kona-ba prosesu atu identifika rai, propriedades ne'ebé maka iha populasaun sira iha Beaso nian, para ke iha tempu badak ita bele, ekipa ho interministeriál tun hamutuk ho Timor Gap tun ba halo prosesu identifikasaun ne'e, hodi nune'e iha tinan oin, tinan sira oin tuirmai, ita bele avansa ba prosesu relokasaun, hodi fó dalan ba konstrusaun projetu Beaso Marine Facility, nune'e mós planta LNG ne'e rasik. Primeiru-Ministru nota ho konfiansa, no mós fó nafatin korajen para Timor Gap ho ekipa bele hala'o servisu sira-ne'e ho di'ak. Timor Gap hanesan entidade Estadu nian, ne'ebé mak husi Estadu, liuhusi governu fó fiar para atu jere, no mós ezekuta komersialmente projetu Greater Sunrise nian. Ami halo pasu ida ona, asegura ona parte komponente ida husi projetu totál Greater Sunrise nian, ne'e mak Marine Facility. Ami sei halo esforsu para atu servisu ba pipeline nian, kadoras nian, ne'e ita iha diskusaun daudaun ona ho kompañias alemañas ho Olanda nian, i iha parte planta LNG, fábrika ne'e rasik mós ita iha kontaktus lubuk ida. Por ezemplu, foin daudauk ami mós bá iha Xina, ami ko'alia iha ne'ebá, mas para além de ne'e ita mós ko'alia ho Japaun, ho seluk-seluk tan. atu fasilita projetu fasilidade mariña, Timor Gap iha ona akordu komersiál ho kompañia xineza, China International Capital Corporation, ka CICC. Timor Gap hanesan entidade Estadu nian ne'ebé hetan fiar husi Estadu, liuhusi governu, atu jere no ezekuta komersialmente projetu Greater Sunrise nian. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN. Prezidente Timor Gap informa, Timor Gap iha ona prosesu negosiasaun ba implementasaun projetu pipeline, ho nia kalkulasaun kustu hamutuk dolar amerikanu millaun 826. Prezidente Timor Gap Francisco Monteiro informa kestaun ne'e hafoin informa servisu Timor Gap nian ba Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak iha Palásiu Governu. Francisco Monteiro hateten, Timor Gap iha ona diskusaun no negosiasaun ho parseiru sira atu haree posibilidade bele diminui kustu ne'e liuhusi dalan oioin, ho Timor-Leste nia preferénsia kona-ba plafon másimu nia totalidade liuhusi estudu ne'e rasik. Pipeline nian iha prosesu negosiasaun laran hela, diskusaun laran hela, mas husi ita-nia estudu hatudu hela, uluk ita halo kálkulu ba pipeline acerca de 826 milhões. 826 milhões. Ne'e ita-nia estudus ne'ebé maka ita uza kompañia reputavel internasionál halo kálkulu ba ita, halo design, enjeñaria, depois kálkulu estimasaun ba kustu ne'e acerca 826 milhões. Update entaun kona-ba kontratu komersiál ne'ebé mak Timor Gap halo ho kompañia xineza CCECC, ne'ebé halo com que ita agora komesa daudaun ona iha ona parseria no mós prosesu ba finansiamentu ba parte ida husi projetu downstream nian. Katak ita-boot sira hatene, husi Greater Sunrise nian, ita komponente boot rua, ida dezenvolvimentu iha upstream, ne'ebé maka presiza cerca 5 to'o 6 bilhões, depois iha parte downstream nian, ita iha projetu sira ke em total acerca de 5.5 to'o 6 bilhões. Ho ita-nia akordu komersiál ho CCECC nian, ita bele dehan ita hasees daudaun ona nesesidade ida acerca de 900 to'o 300, 943 to'o 1 bilhão ida husi projetu ne'e. Agora ita sei servisu uitoan tan, barbarak, servisu barbarak tan para atu bele kobre hotu, parte hotu ne'ebé maka nesesáriu ba iha downstream nian. Ne'e ba Greater Sunrise nian, ami mós fó update ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru kona-ba esplorasoens ne'ebé maka Timor Gap ho parseiru Timor Resources Australia halo hela iha rai-maran, iha Suai, Betano, no mós lakleur tan iha parte Bobonaro nian. Autoridade másimu Timor Gap ne'e esplika, kona-ba kustu ba pipeline, ekipa Timor Gap halo ona esforsu atu bele mai husi Europa, maibé seidauk to'o iha nia konkluzaun. Nune'e mós ba planta liquefied natural gas ka LNG, fábrika ne'e rasik iha ona kontaktu lubuk ida, inklui Xina no Japaun. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN. Prezidente Timor Gap hateten esplorasaun kampu Greater Sunrise sei fó servisu ba traballadór timoroan hamutuk rihun 10. Prezidente Timor Gap Francisco Monteiro informa asuntu ne'e hafoin partisipa programa Grande Entrevista iha estúdiu 2 GMN Bebora, Dili, iha segunda loron 6 fulan Maiu ne'e. Ezekutivu Timor Gap Francisco Monteiro hateten liután katak projetu Greater Sunrise ne'e potensialmente kampu traballu ne'ebé bele fó servisu ba timoroan hamutuk rihun 10, tuir nia komponente ne'ebé la hanesan. Projetu ne'e husi komponente oioin, ida upstream, ida downstream, downstream mós iha komponente tolu. Em total ita bele dehan kampu de traballu ke potensialmente bele kria ne'e acerca de 10.000 ida. Mas ita mak tenke ser esforsu maka'as para orsida bele mós envolve to'o iha ne'ebá. Ne'e husi aspetu ema atu servisu nian, iha prosesu ne'e. Maibé em termos de ninia kontribuisaun ekonómiku, hanesan ha'u temi beibeik ona katak projetu ne'e rasik em termos osan nia sei lori acerca 28 to'o 54 bilhões, depende ba kazu ne'ebé maka orsida eventualmente sai realidade. Entretantu, antes ne'e Prezidente Timor Gap Francisco Monteiro deklara ona katak iha tinan 2021 sei hahú projetu esplorasaun Greater Sunrise. Nune'e mós Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak deklara, Timor-Leste sei halo empréstimu hodi sustenta esplorasaun kampu Greater Sunrise. Julito Ximenes, Hélio Gaio, GMN. Bankada Fretilin ezije governu atu aprezenta transparénsia kontratu projetu konstrusaun Portu Beasu. Governu liuhusi kompañia estatál Timor Gap deside entrega projetu konstrusaun portu iha Beasu ba kompañia xineza, China Civil Engineering Construction Corporation, ka CCECC. Projetu ne'e Estadu Timor-Leste sei selu dolar amerikanu millaun 943 ba empreza xineza ne'e atu halo dezeñu no mós konstrusaun. Relasiona ho kestaun ne'e, liuhusi konferénsia imprensa, deputadu bankada Fretilin, Joaquim dos Santos, ezije governu atu aprezenta detalle kontratu projetu konstrusaun Portu Beasu ne'e ba Parlamentu Nasionál. Bankada Fretilin nota ho preokupasaun boot ba prosesu ne'ebé mak governu ho Timor Gap uza hodi halo adjudikasaun ba prosesu ida-ne'e. La iha transparénsia no la tuir sistema aprovizionamentu atu defende interese Estadu nian. Esperiénsia uluk nian hatudu beibeik katak projetu sira ne'ebé mak halo subar-subar de'it, la liuhosi prosesu aprovizionamentu, ikusmai sempre hamosu prejuízu ba Estadu. Projetu jalan tol ne'ebé iha Suai, la to'o tinan ida monu fali. Projetu portu temporáriu iha Hera, gasta tiha 14 milhões ho adjudikasaun direta, mós falla. Tanba la iha transparénsia no la iha indikasaun katak governu ho Timor Gap foti preokupasaun adekuada atu asegura interese Estadu nian. Projetu Portu Beasu iha risku boot atu sai hanesan projetu falladu sira seluk. Bankada Fretilin ezije governu atu aprezenta detalle hotu-hotu hosi kontratu ida-ne'e ba Parlamentu Nasionál. Entretantu, xefe bankada partidu CNRT, Duarte Nunes, konsidera deklarasaun bankada Fretilin ne'e iha interese tanba antes ne'e Fretilin la preokupa ho atividade sira ne'ebé mak durante ne'e la'o. Sira-nia deklarasaun ne'e fó mensajen ida katak sira komesa iha interese ona atu ona. Entaun, vovon sira lakohi. Sira lakohi atividade saida-saida de'it mak mai ne'e kan sira la, tuir loloos sira la preokupa. Mas agora komesa iha interese, ita espera katak la'ós kritika de'it, la'ós dehan la di'ak de'it, mas fó hanoin, ko'alia buat ne'ebé ke sira-nia opiniaun ne'e, para ita hatene. Se bele uza, bele konsidera, ha'u hanoin ne'e kestaun de ita fó hanoin malu. Maske lae, se ita hanesan timoroan, ita fó hanoin malu. Oke, ha'u hanoin iha ekipa ida ke servisu ba ne'e, Timor Gap iha, sira bá ko'alia, ko'alia ba malu, para konsidera sira-nia opiniaun, ha'u hanoin di'ak liután. Maski nune'e, bankada Fretilin mós nota no sente preokupadu ba prosesu ne'ebé mak governu ho Timor Gap uza hodi halo adjudikasaun ba konstrusaun portu iha Beasu ne'e la transparente no la tuir sistema aprovizionamentu atu defende interese Estadu. Jimmy Fernandes, Clementino Maia, GMN. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak orienta Ministru Defeza no Interiór Filomeno Paixão atu prepara koloka FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste ba halo seguransa iha Kosta Sul, hodi garante seguransa ba prosesu konstrusaun plataforma Portu Beasu no Viqueque. Tuir planu oitavu Governu Konstitusionál, kompañia Timor Gap ho empreza Xina Civil Engineering Construction sei asina akordu ho valór dolar amerikanu millaun 943 atu halo konstrusaun ba Portu Beasu no Viqueque ba dezembarke materiál sira durante konstrusaun gazodutu ne'ebé sei lori gás naturál husi kampu petrolíferu Greater Sunrise. Ministru Defeza no Interiór Filomeno Paixão hato'o asuntu ne'e hafoin hasoru malu ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak iha Palásiu Governu. Kona mós ba iha preokupasaun ba iha seguransa Kosta Sul, hanesan ko'alia ona ne'e. Mais ou menus kestaun rua ne'e mak ha'u mai ko'alia lalais ho Primeiru-Ministru ba haree atu fó orientasaun ba ha'u halo nu'usá mak hatama iha planeamentu ba iha tinan oin ne'e. Governante ne'e dehan, Estadu iha devér atu fó seguransa ba iha kualkér kompañia internasionál sira ne'ebé sei implementa projetu Estadu nian. Tanba ne'e, nia sei haree ba rekursu no ekipamentu sira ne'ebé sei prepara hodi monta postu seguransa permanente iha Beasu Viqueque. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN. Ministériu Justisa prepara ona lista prizioneiru na'in 60, inklui Sekretáriu Estadu Obras Públikas Domingos Caeiro, atu entrega ba Prezidente Repúblika hodi tetu molok fó indultu iha loron 20 fulan Maiu. Ministru Justisa Manuel Cárceres hato'o lia hirak ne'e, hafoin aprezenta relatóriu ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019 ba Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak iha Palásiu Governu. Manuel Cárceres hatutan, nia parte sei entrega lista ne'e iha tempu badak ba Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo, hodi tetu no deside prizioneiru sé-sé de'it mak merese hetan indultu iha komemorasaun loron restaurasaun independénsia Timor-Leste, loron 20 fulan Maiu tinan 2019. Entretantu, lista prizioneiru ne'ebé governu propoin hamutuk na'in 60, inklui eis-Sekretáriu Estadu Obras Públikas Domingos Caeiro. Ohin ha'u sai husi ha'u-nia gabinete sei iha tan 26 prontu ona atu haruka ba ona. Ne'ebé, 60 hanesan ne'e prontu ona atu haruka ba ita-nia nai prezidente, depois atu fó ka la fó ne'e la'ós kompeténsia Ministru Justisa nian ne'e. Ami halo de'it prosesu de'it, depois mak haruka ba Sua Exelénsia Señór Prezidente, mak iha kompeténsia tomak atu fó indultu ka, atu hamenus ninia tinan kastigu nian ne'e ka, ne'e Exelénsia Señór Prezidente da Repúblika ninia kompeténsia tomak. Prosesu ami haruka ba ona, i ohin ha'u sai husi ne'ebá, iha 26 tan mak prontu ona atu haruka ba Prezidénsia do Konsellu, Prezidénsia da Repúblika nia gabinete. Lista sira-ne'e ne'e semana oin tenke ser finál ona tanba sira iha ne'ebá tenke ser estuda ne'e. Sira ne'ebé mai atrazadu labele ona. Ne'e hein fali ba Novembru. Sira ne'ebé ke to'o tempu loloos, tanba tenke ser fó tempu ba Sua Exelénsia Señór Prezidente da Repúblika atu estuda, para depois nia hatún ninia desizaun ne'e, desizaun ida ke loos, desizaun tuir Maromak, tuir ita-nia Konstituisaun, tuir Maromak nia ukun-fuan, tuir Señór Prezidente nia fuan boot. Feto hira, mane hira, depois imi haree de'it, ministru mós la dekór feto hira, mane hira. Kritéria atu hetan indultu ne'e, primeiru nia tenke ser kumpre nia pena ne'e um terço, sepertiga dari nia pena ne'e. Bele, balun bele hetan liberdade kondisionál kuandu nia kumpre ona metade, metade da, balun iha kritéria katak se nia 93 tahun ona, nia ba kadeia tan halo saida. Hein de'it loron atu Maromak bolu ne'e, ba sira-ne'e razoens umanitárias. Ou nia moras ida ke labele kure iha ne'ebá, nia ba hela iha ne'ebá halo saida. Ne'e razoens umanitárias. Iha Kritéria ba prizioneiru sira atu hetan indultu mak prizioneiru tenke kumpre pena um terço husi pena refere, balun hetan liberdade kondisionál, wainhira nia kumpre ona metade. Prizioneiru balu to'o ona tinan 93, no mós hetan moras ida ne'ebé labele kura ona. Entretantu, tuir dadus Diresaun Nasionál Prizaun no Insersaun Sosiál, Ministériu Justisa hatudu katak, to'o fulan Abríl tinan 2019, totál dadur iha prizaun tolu ne'e hamutuk 781. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN. Membru Polísia Nasionál Timor-Leste ou membru Prokuradór Distritál Dili sei uniformiza Servisu Investigasaun Ministériu Públiku ho Polísia Servisu Investigasaun Kriminál. Membru Polísia Nasionál Timor-Leste Seksaun Investigasaun no Tránzitu hamutuk na'in 40 resin, ho membru Prokuradór Distritál Dili, tuir formasaun iha Tersa loron 7 fulan Maiu tinan 2019 iha Kuartél PNTL Munisípiu Dili. Xefe Sekretáriu Prokuradór Distritál Dili, Carlos António da Costa esplika, objetivu formasaun ne'e hanesan formasaun konjunta entre Polísia Investigasaun Kriminál Munisípiu Dili no Seksaun Tránzitu, hamutuk ho membru Prokuradór Distritál Dili, kona-ba oinsá atu uniformiza servisu investigasaun Ministériu Públiku ho Polísia Servisu Investigasaun Kriminál. Husi objetivu ida-ne'e atu halo formasaun konjunta entre Polísia Investigasaun Kriminál, husi Unidade Investigasaun Kriminál no Unidade Tránzitu, hamutuk ho ofisiál justisa sira husi Ministériu Públiku nian liuliu Prokuradór Distritál Dili nian. Objetivu maka ne'e, oinsá para atu akumula uniforma servisu Ministériu Públiku ho Polísia Investigasaun sira-nian. Komandante PNTL Munisípiu Dili interinu, Superintendente Asistente Euclides Belo hateten, formasaun ne'e atu eleva liután membru Seksaun Investigasaun Kriminál no Seksaun Tránzitu, ho membru prokuradór sira-nia koñesimentu iha prosesu investigasaun. Tanba ema atu unifika o workshop ida-ne'e para unifika sira-nia koñesimentu, hodi bele kumprimenta Komandante Jerál ninia diskursu ne'ebé dehan katak tinan ida-ne'e tinan mudansa nian. Mudansa ne'e polísia labele halo mudansa mesak, maibé polísia sempre servisu hamutuk ho autoridade judisiál. Entaun, mudansa ne'e liuhusi formasaun, liuhusi workshop, liuhusi treinamentu para pesoál sira ne'ebé servisu hamutuk ne'e, liu ba área justisa ne'e, bele rápidu, lalais, fó asisténsia lalais ba ita-nia sidadaun, komunidade sira liu munisípiu Dili maka presiza atu hetan justisa lalais ne'e, bele la'o lalais liu tanba ne'e. Entretantu, formasaun ne'e oferese husi Prokuradoria Distritál Dili durante loron ida kona-ba Kódigu Prosesu Penál. Napoleão Xavier, Jovial da Costa, GMN. Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura hateten, oras ne'e daudaun lian ne'ebé utiliza iha prosesu aprendizajen mak Tetun versaun Institutu Nasionál Linguístika husi Universidade Nasionál Timor Lorosa'e. Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, Longuinhos dos Santos, hato'o asuntu ne'e hafoin hasoru malu ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak iha Palásiu Governu. Longuinhos hateten, tuir Konstituisaun RDTL, lian ofisiál mak Portugés no Tetun, maibé dala barak lian ne'ebé uza iha instituisaun no universidade balun iha prosesu aprendizajen sei uza nafatin lian Malaiu, maske governu halo ona lansamentu ofisiál atu hanorin lian ofisiál iha eskola. Klaramente katak ita-nia lian ofisiál maka Portugés no Tetun. Ne'ebé maka lian dalen instrusaun ba siénsia nian, ne'ebé maka tantu ensinu superiór públiku no mós privada, obrigatóriu para atu bele uza dalen lian ofisiál Portugés no Tetun. Ne'ebé maka la iha instituisaun ida ne'ebé maka atu la uza lian ofisiál. Ne'e instituisaun tanba Konstituisaun RDTL hatuur ona katak lian ofisiál maka Portugés no Tetun. Ha'u hanoin la difikulta tanba lian ne'ebé maka ita uza, ne'e hahú husi ensinu báziku, hahú husi ne'ebá mai to'o iha ensinu superiór. Tantu ensinu superiór ne'ebé maka ensinu superiór privada, ne'ebé maka balu sei uza hela instrusaun lian Malaiu, bahasa Indonesia, no mós Inglés, maibé polítika oitavu governu nian katak autoriza katak hakarak ka lakohi tenke uza lian ofisiál Tetun no Portugés. Governante ne'e kompara entre Tetun versaun Institutu Nasionál Linguístika ho DIT di'ak hotu, maibé konforme utilizasaun ba Tetun rua ne'e rasik. Ministru ne'e mós garante katak dalen Tetun ho versaun rua ne'e sei la difikulta estudante sira iha futuru, tanba obrigatóriu tenke uza lian ofisiál. Almeida dos Santos, Ferri Soares, GMN. Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Uniaun Europeia halo avaliasaun ba fundus ne'ebé fó apoiu mai Estadu Timor-Leste. Iha loron 6 fulan Maiu ne'e, Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun hala'o sorumutu ho Uniaun Europeia hodi ko'alia kona-ba progresu servisu ne'ebé mak Estadu Timor-Leste implementa ona liuhusi apoiu fundus husi Uniaun Europeia. Sorumutu ba avaliasaun ne'e realiza iha Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Praia dos Coqueiros, Dili. Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Dionísio Babo Soares hateten, fundus ne'ebé oferese ba Timor-Leste iha área jestaun ba finansas públikas no supervizaun públika. Enkontru ne'e halo para halo avaliasaun sobre projetu apoiu hosi Fundu Europeu nian, ne'ebé haruka mai Timor-Leste dezde tinan hirak liubá. Iha komponente rua, komponente ida naran Public Finance Management, ne'ebé ita halo, Fundu Europeu nian entrega diretamente ba governu Timor-Leste, ne'ebé jere hosi Ministériu Finansas. I depois mak ho tan apoiu seluk ne'ebé hanesan ema bolu boa governasaun, desentralizasaun, justisa ho buat sira seluk, ne'ebé servisu ho ministériu sira-ne'e. Maibé nia jestaun ne'e Ministériu Finansas mak halo. Depois segundu, ida fali naran Public Fund Management ho Oversight. Ne'ebé ita halo liuhosi institutu parseiru Camões, Portugal nian. Depois hosi parseiru ne'e maka halo fali ho entidade sira timoroan sira ne'ebé mak iha rai-laran. Enkontru avaliasaun ba loron ida-ne'e marka prezensa husi Prezidente Tribunál Rekursu, Deolinda dos Santos, reprezentante Uniaun Europeia, inklui mós partisipante sira seluk. Entretantu, durante ne'e Uniaun Europeia apoiu fundus ba Estadu Timor-Leste kuaze dolar amerikanu millaun 100 resin. Evaristo Maris, Aniceto Leite, GMN. Embaixada Portugal iha Timor-Leste realiza semináriu hodi komemora loron língua portugeza iha Timor-Leste. Embaixada Portugal iha Timor-Leste liuhusi Institutu Camões realiza semináriu hodi komemora loron língua portugeza iha Timor-Leste. Semináriu ne'e ho tema Jornalismo em Tempos de Luta, Relatos em Português, no oradór ba semináriu ne'e mai husi jornalista senior sira. Prezidente Konsellu Imprensa hateten, semináriu ida-ne'e importante tebes, tanba oradór sira-ne'e mai husi jornalista ne'ebé fahe sira-nia esperiénsia durante tinan barak nia laran servisu nu'udar jornalista. Se ita atu suka Timor ho Inglaterra, Timor ho Portugal ne'e dook la di'ak. Sa'e aviaun de'it oras 10 resin mak foin to'o iha ne'ebá. Mas ema sira-ne'e, tanba hadomi sira-nia profisaun hanesan jornalista, sira mai to'o iha ne'e, Sira mai halo kobertura ba períodu rua ne'ebé ke la hanesan. Adelino Gomes hahú ninia kobertura iha Balibó, 75, to'o hotu. I Max Stahl, ita hotu hatene, 91, ninia filmajen Santa Cruz, sai boot. Portantu, figura rua xave iha mundu jornalizmu ninian. I tanba ne'e, sira-ne'e kuandu sai oradór iha ne'e, ne'e figura boot i ne'e importánsia boot ba jornalista sira, liuliu estudante sira ne'ebé hakarak sai jornalista, atu rona, mais ou menus, difikuldade saida, dezafiu saida mak sira enfrenta ne'ebá, misaun saida, i tanbasá maka sira, i sira-nia rain dook, sira hakarak sakrifika sira-nia an atu mai Timor, ne'ebé ke dook, depois konflitu tan, arriska sira-nia vida. Nune'e mós jornalista seniór Adelino Gomes hateten, jornalista ne'ebé di'ak no kuriozu tenke konklui informasaun ho faktus no komprensivu antes publika ba públiku. São dois mandamentos, não são 10, são só dois. O jornalista tem que saber ver, quer dizer, tem que compreender. O jornalista não pode fazer uma notícia, não pode fazer uma reportagem, não pode fazer uma entrevista, não pode fazer uma crónica, não pode fazer nenhum género jornalístico se não compreender sobre o que é que está a falar. O que é que está a acontecer? Não basta olhar, uma pessoa passar por ali e dizer assim: "Estava ali um agrupamento de jovens à volta de um senhor careca e já velhote." Isso não é nada, isso é a primeira interpretação do que se está a ver. Depois é preciso saber, olha, afinal eles estão ali porque estão numa sessão de língua portuguesa, tem que saber tudo, portanto, saber ver. Mas não basta. Saber ver é, qualquer cidadão tem que saber ver, senão não compreende nada do que está a passar à volta dele. Mas o jornalista tem uma obrigação. Semináriu ne'e hetan partisipasaun husi jornalista timoroan sira, no mós estudante Eskola Portugés Rui Sinati. Abraão Amaral, Tito Lívio, GMN. Prezidente Parlamentu Nasionál enkoraja média hotu iha Timor-Leste atu kontinua asegura transmite informasaun ba públiku, maske Timor-Leste nu'udar primeiru lugar ba liberdade imprensa iha Sudeste Aziátiku. Prezidente Parlamentu fó sai asuntu ne'e liuhusi nia diskursu bainhira partisipa iha Konferénsia Internasionál Dili Dialogue Forum, ne'ebé ho tema Média Sosiál obstákulu ba jornalista no privasidade iha sosiedade modernu. Líder segundu órgaun soberanu ne'e rekoñese nasaun barak, inklui Timor-Leste, preokupa ho ezisténsia informasaun ne'ebé fó sai liuhusi média sosiál ne'ebé la estruturadu. No preokupasaun ne'e mós sai dezafiu boot ba média komunikasaun sosiál sira, hanesan média imprime no eletróniku, tanba ne'e nia parte kompromete nu'udar órgaun lejizladór sei buka meius oinsá atu regulariza publikasaun média sosiál iha Timor-Leste. Ezisténsia husi média sosiál nian iha tinan 10 ikus ne'e, barak liu sai fali fonte habelar informasaun nian, mezmu la iha serteza katak informasaun sira ne'ebé habelar liuhusi média sosiál ne'e loos duni, independente ka informativu. Informasaun sira ne'ebé habelar liuhusi média sosiál iha okaziaun barak la tuir padraun jornalizmu nian, ka informasaun sira ne'ebé la preenxe rekizitus bázikus jornalizmu nian. Realidade ne'e hatudu katak média sosiál, em vez de sai fonte informasaun ne'ebé loloos, independente no informativu ba ita-nia sosiedade, média sosiál sai fali fatin atu halo propaganda falsu, meiu atu habelar informasaun sira ho karáter ajitasaun, hatún ema nia dignidade, ataka ema nia pesoál, ka ema nia, no difama ema. Fenómenu média sosiál nian ne'ebé dala barak liu kuaze atu troka tiha papél meiu komunikasaun sosiál formál ka legál sira ne'ebé iha koñesimentu tuir lei, hatudu ba ita katak média sosiál sai ameasa boot ida ba prinsípiu direitu ba informasaun, ka direitu atu hetan informasaun ne'ebé loos no kredivel. Araun mós kongratula no apresia servisu média nian tanba Timor-Leste sai nasaun primeiru lugar iha Sudeste Aziátiku ba liberdade imprensa nian. Konferénsia ne'e hetan partisipasaun husi reprezentante Konsellu Imprensa husi nasaun rejiaun Sudeste Aziátiku no Pasífiku, hanesan Indonézia, Malázia, Myanmar, Tailándia, Filipina, Austrália, Nova Zelándia, inklui Papua Nova Guiné, no mós organizasaun média sira seluk. Entretantu, Konferénsia Internasionál Dili Dialogue Forum ne'ebé hala'o iha Salaun São José Katedrál Vila Verde ne'e sei hala'o durante loron rua. Fátima Pereira, Joanico Pinto, GMN. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo hateten, média nu'udar pilár importante no fundamentu iha dezenvolvimentu Estadu. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo hato'o lia hirak ne'e antes enserra Fórum Dili Diálogu ba dala tolu ne'ebé organiza husi Konsellu Imprensa iha Salaun São José Katedrál Dili. Xefe Estadu afirma, Índise Globál Liberdade Imprensa tinan 2019, Timor-Leste hola pozisaun primeiru iha rejiaun Sudeste Aziátiku. Konstituisaun tama liberdade imprensa no liberdade espresaun, hanesan mensiona iha ninia artigu 40 no 41. Iha prosesu konstrusaun Estadu, knaar média nian sai hanesan pilár ida ne'ebé importante tebes atu haforsa no haburas demokrasia, promove direitus umanus, no haforsa dezenvolvimentu sustentável, justu, ekuitativu no inkluzivu. Ita hakat ona pasu lubun ida. Iha tinan 2014, ita aprova lei komunikasaun sosiál. No iha tinan 2015, ita harii Konsellu de Imprensa. Iha tinan 2017, ita aprova Kódigu Étika Jornalista, hodi promove liberdade de imprensa, liberdade de espresaun, no asegura públiku nia direitu ba informasaun transparente no responsavel. Ho kondisaun sira hanesan ne'e, sidadaun sira bele partisipa iha dezenvolvimentu tomak iha rai-laran. Prezidente Konsellu Imprensa Virgílio Guterres hateten, atividade Fórum Dili Diálogu hetan apoiu husi parseiru nasionál no internasionál. Señór Embaixadór, tanba disponivel atu apoia Konsellu Imprensa atu bele hetan Adelino Gomes bele mai iha ne'e. Hakarak mós aproveita oportunidade ne'e atu hatete katak partisipante sira ba fórum ida-ne'e hanesan tinan rua liubá, mai husi Austrália, husi Tailándia, husi Konsellu de Imprensa Indonézia, husi Myanmar, iha maluk husi Filipinas, sira marka prezensa iha ne'e husi Laos, husi Kamboja, mós sira marka prezensa iha ne'e. Portantu, iha loron horisehik ho ohin, ami fahe esperiénsia ba malu kona-ba dezafius no problema sira ne'ebé ke Konsellu Imprensa ka órgaun reguladór komunikasaun sosiál ida-idak enfrenta iha sira-nia nasaun. Hotu-hotu felisita Timor, tanba índise liberdade Timor nian hetan ninia pontuasaun ne'ebé ke di'ak em termos globais. Ko'alia kona-ba liberdade, ita entre iha Ázia, ita país mais livre. Maibé ko'alia kona-ba liberdade imprensa, sira tau dehan sei problemátiku. Ne'ebé, mas pelumenus ita-nia ranking, ita-nia númeru di'ak uitoan. Iha enserramentu ne'e, Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo entrega prémiu ba manán-na'in sira ne'ebé kompete ba konkursu hasai fotografia di'ak liu no reportajen di'ak liu husi média eletrónika, rádiu, televizaun no fotografia, ho trofe sertifikadu no orsamentu 1500. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Konsellu Ministru aprova proposta deliberasaun ba prosesu aprovizionamentu estratéjia investimentu ba jestaun rezíduu sólidu iha Dili. Planu ba jestaun rezíduu sólidu ne'ebé hato'o ne'e propoin kona-ba modelu kontentór sira ne'ebé modernu no efisiente atu tau fo'er kareta, tula fo'er ekipamentu móvel ba laja no ekipamentu aterru atu hadi'a padraun operasionál husi fatin soe fo'er nian iha Tibar. Objetivu seluk husi planu ne'e atu hadi'a servisu rekolla rezíduu sólidu nian ne'ebé ba oin sei uza métodu rekolla mekánika. Proposta deliberasaun ne'e aprezenta direta husi Ministru Administrasaun Estatál em ezersísiu, Abílio José Caetano, iha Konsellu Ministru kuarta-feira ne'e. Rona mós husi Ministériu Administrasaun Estatál, ne'e, dia 3 de abril, ha'u fó-hatene ita-boot sira ona. Konsellu Ministru rona hotu projetu ne'ebé atu hahú prosesu aprovizionamentu ba implementasaun estratéjia investimentu no jestaun de rezíduus sólidus iha Dili. Iha lian baibain ita dehan rekolla no prosesu tratamentu lixu iha Dili. Señór Ministru Administrasaun Estatál interinu aprezenta dala ida tan ohin, i simu duni aprovasaun husi Konsellu Ministrus atu hahú prosesu aprovizionamentu. Planu ne'e buka mós atu transforma fatin soe fo'er nian iha Tibar ba aterru kontroladu ida tuir estratéjia integrada kona-ba tratamentu ba fo'er sira. Benefísiu prinsipál husi planu ne'e atu hadi'a kualidade ambiente sidade nian, hadi'a saúde, no hamenus risku inundasaun. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Majór Jenerál Leran Timur, preokupa ho asuntu protokolu, tanba governu sei konvida xefe Estadu husi nasaun 40 partisipa iha komemorasaun tinan 20 loron konsulta populár no prezensa INTERFET iha Timor-Leste. Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Majór Jenerál Leran Timur hateten, la preokupa ho situasaun seguransa ba komemorasaun konsulta populár no prezensa INTERFET iha Timor-Leste iha tinan 20 liubá. Maibé Leran Timur hateten preokupa liu ba asuntu protokolu, tanba governu Timor-Leste sei konvida xefe Estadu besik 50 atu mai partisipa iha loron istóriku Timor-Leste ne'e. Leran Timur hato'o lia hirak ne'e hafoin enkontru semanál ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Dili, hafoin informa servisu instituisaun F-FDTL nian. Ha'u hanoin katak seguransa ne'e ba ha'u ne'e problema la iha. Problema la iha. Ita-nia problema maka, por ezemplu, foin daudaun governu deside atu konvida 40 e tal xefe Estadu. Ida-ne'e mak problema. La'ós tau seguransa ba sira mak problema. Problema atu to'o ba ne'ebé, ita tenke, ita-nia PM mós limitadu, atu eskolta sira, buat sira-ne'e, ne'e. Seguransa rai-laran ne'e problema la iha. Agora seguransa individuál ke protokolár, asuntu protokolár ne'e mak problema. Por ezemplu, se ida mai ho ninia feen, sem dúvida, ami tenke prepara ajudante kampus na'in-rua, ida ba nia la'en, ida ba nia feen. São 44 ne'e, 80 e tal. Ke dala ruma ita-nia ofisiál sira mós la to'o, la to'o. I depois hotéis, akomodasaun. I ne'e ne'e ita dala ruma ita iha ba suite prezidensiál, ka sei la ida be boot ne'e mak, ida mak Timor, Hotel Timor, ida dala ruma iha Timor Palace, ida iha Novo Turismo, ida iha Ramelau, ida-ne'e de'it. Mas ha'u hanoin katak depois sei lori tempu, ne'e? Lori tempu, ita-nia Prezidente da Repúblika, Primeiru-Ministru, sira sei haree didi'ak, tuir ita-nia posibilidade, ka tuir ita-nia kondisaun. Ita labele halo liu buat ne'ebé ke ita labele. Antes ne'e, Xefe Governu ho Prezidente Repúblika diskute ona kona-ba planu atu konvida xefe Estadu husi nasaun 40 mai partisipa komemorasaun tinan 20 loron referendu iha 30 de agostu no prezensa forsa INTERFET iha Timor-Leste iha fulan Setembru tinan 1999. Maibé preokupasaun ne'ebé hanesan mós hato'o husi Prezidente Repúblika no Xefe Governu rejista preokupasaun sira-ne'e. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Majór Jenerál Lere Anan Timur, aseita traballadór timoroan ne'ebé atu bá servisu iha Austrália no Koreia sei hetan teste fíziku no mentalidade husi Forsas Armadas. Atu fó responde ba ezijénsia kompañia sira iha Austrália no Koreia ne'ebé simu traballadór timoroan sira, Governu Timor-Leste liuhusi Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, ka SEFOPE, liuhusi parseria ho instituisaun FALINTIL, Forsa Defeza Timor-Leste, atu fó teste ba traballadór sira antes bá servisu iha rai-liur. Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, Julião da Silva, hateten, teste ne'ebé F-FDTL sei aplika maka liga ba teste fíziku no mentalidade. Julião da Silva hato'o lia hirak ne'e bainhira hasoru malu ho Xefe Estadu Maiór Jenerál das FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Majór Jenerál Lere Anan Timur, iha Kuartél Jenerál Fatuhada, Dili. Ita asina ona akordu governu Koreia ho governu Austrália para atu haruka ita-nia forsa traballu, traballadór sira-ne'e atu bá iha servisu Austrália ne'e ba tinan 3. No mós iha Koreia ninian ba tinan 3 to'o tinan 5. Mas problemas ne'ebé agora ita enfrenta, mak ita-nia joven sira ne'ebá, ida-nia atitude ho fíziku ne'e la di'ak, entaun mai ko'alia ho jenerál para oinsá bele ajuda para SEFOPE ho F-FDTL asina akordu ida para nune'e haruka forsa sira, haruka ita-nia joven sira ne'ebé ke agora tuir iha kursu, sira 3000 resin, agora tuir iha kursu lian Koreia ninian iha Becora para tuir formasaun fíziku ho mentál ne'e iha Metinaro ka iha Hera, konforme señór jenerál orienta de'it, para sira tenke iha atitudes ne'ebé ke di'ak. Selae tanba ita agora, governu Koreia ho governu Austrália agora sira kontente atu bele absorve ita-nia forsa, mais de 2000 por ano. Mas ita-nia ema nia emprezáriu sira iha Koreia ho Austrália dúvida se ita ba ita-nia fíziku ho mentál. Entaun, ita tenke utiliza ita-nia instituisoens ne'ebé maka iha esperiénsia di'ak, iha boa vontade di'ak, for bele prepara ita-nia joven sira, ninia mentál, ninia fíziku. Tanba ne'e tempu barak, ita-nia joven sira ne'ebé ke agora kursu iha lian Koreia, 3000 resin ne'e, sira tenke bá mós tuir treinu ne'e iha FDTL. Entretantu, pedidu parseria ne'e hetan resposta pozitivu husi Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Major Jenerál Lere Anan Timur. Lere Anan Timur hateten polítika governu ne'e fó vantajen di'ak ba traballadór timoroan sira ne'ebé bá servisu iha rai-liur. Ita-nia joven sira bá servisu liur, ita haree ba ne'e tanba nesesidade. I buat di'ak, i parte ida di'ak ida ba ita-nia Estadu. Ita dehan katak ita esporta ema i importa osan, ne'e? Ita haruka ita-nia ema ba liur, para depois sira haruka osan mai ita-nia rai. Ne'e maka presiza, hanesan ohin Sekretáriu Estadu dehan ne'e, presiza ema ida ke ho fíziku, tenke forte. Porque ne'ebá ne'e servisu la'ós hanesan ita-nia be book, minutu ida rua, deskansa oras ida. Ne'ebá ne'e servisu to'o kalan. Ida-ne'e presiza prepara, prepara. I segundu, dixiplina, ne'e? Dixiplina ne'e, quer dizer, dehan 5 horas, tenke 5 horas. Labele to'o 10 horas, hanesan agora ne'e, kala, ita iha ita-nia rai, kala. Ne'e mak Sekretáriu Estadu dehan katak di'ak, entaun bá hakerek surat ida mai. I depois ha'u bolu komandante sira-ne'e, atu haree rezolve, porque ne'e problema ita-nia hotu. Planu Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu nian kona-ba teste mentalidade no fíziku husi FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste ne'e atu minimiza familiarizmu ne'ebé durante ne'e públiku kestiona. Evaristo Maris, Aniceto Leite, GMN. PNTL detein suspeitu na'in 14 tanba deskonfia halo asaltu seksuál ba vítima inisiál ZC. PNTL kaptura suspeitu sira-ne'e iha área Beduku, Postu Administrativu Dom Aleixo, Munisípiu Dili. Komandante PNTL Munisípiu Dili interinu, Superintendente Asistente Euclides Belo hateten, suspeitu sira-ne'e deskonfia halo asaltu seksuál ba vítima ZC. Euclides hateten, suspeitu hamutuk na'in 14 ne'e, na'in-rua hetan mandadu detensaun husi Ministériu Públiku, tanba deskonfia nu'udar autór prinsipál husi kazu refere ne'ebé akontese iha fulan Abríl nia laran. Komandu PNTL Munisípiu Dili horisehik kumprimenta mós mandadu detensaun husi tribunál, hodi kumpre mandadu ne'e, mandadu ne'e nia objetivu hodi halo kapturasaun ba suspeitu na'in-rua ne'ebé deskonfia komete iha krime raptu, hetan raptu, koasaun seksuál no violasaun. Tipu krime tolu ne'e maka Komandu PNTL Munisípiu Dili kumprimenta mandadu de kaptura suspeitu rua. Dentro de kapturasaun ne'ebé polísia halo, i polísia mós identifika tan suspeitu seluk ne'ebé komete, ne'ebé iha relasaun mós ho krime ne'e, tipu krime ne'ebé ha'u temi, tipu krime raptu, koasaun seksuál, ou violasaun ne'e. Entaun, PNTL imediatamente kaptura mós na'in 12 tan. Entaun, ba kazu tipu krime ne'e, ita iha na'in 14 maka ita kaptura, i rua mandadu, na'in 12 seluk ne'e la'ós mandadu, maibé ita halo identifikasaun ba sira. Estatutu sira na'in 12 sei bele muda, na períodu de 2 horas de tempu ita sei bele muda, para depois sira hotu-hotu sei hetan investigasaun ke hanesan, para depois PNTL liuliu Seksaun Investigasaun Kriminál kanaliza sira ba Ministériu Públiku. Oras ne'e daudaun suspeitu sira-ne'e iha hela sela detensaun hodi kumpre oras 72, hafoin submete ba Tribunál Distritál Dili hodi prosesa ba primeiru interrogatóriu. Napoleão Xavier, Jacinto Fuca, GMN. Komandu Polísia Munisípiu Dili detein suspeitu na'in neen ne'ebé deskonfia hakanek lezadu Fortunato ho Nazário. Kazu ne'e akontese iha sábadu loron 4 fulan Maiu tinan 2019, mais ou menus tuku 7 kalan, iha aldeia Moris Foun, suku Comoro, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili. Iha akontesimentu ne'e rezulta lezadu Fortunato Moniz Carvalho no Nazário Gomes da Cruz hetan kanek, tanba deskonfia suspeitu na'in neen halo planu hodi hakanek lezadu sira. Suspeitu na'in rua ho motorizada ne'ebé la iha sapa matríkula halo movimentu iha kalan hodi sona no taa lezadu. Hafoin akontesimentu ne'e, polísia to'o iha fatin akontesimentu hodi evakua lezadu na'in rua ba iha Hospital Nasionál Guido Valadares hodi hala'o tratamentu. Komandante PNTL Munisípiu Dili interinu, Superintendente Asistente Euclides Belo hateten, depois de akontesimentu ne'e, PNTL suspeita joven na'in neen ne'ebé deskonfia envolve iha kazu ne'e, no detein iha sela polísia Caicoli, hodi kumpre oras 72, molok tuir primeiru interrogatóriu. PNTL servisu hamutuk ho autoridade sira ne'ebé maka relevante liu, Servisu Informasaun Polísia nian. Ita kaptura mós kuaze suspeitu na'in neen, na'in neen ita deskonfia hela, ita deskonfia, ita suspeita hela. Tuir Kódigu Prosesu Penál, ami sei suspeita hela. Kuandu suspeita hela sira, daudaun ne'e, suspeita sira, depois kaptura sira, i lori mai Eskuadra Vera Cruz, lori, kazu akontese iha área Dom Aleixo nian, maibé, tanba suspeitu sira-ne'e bele, di laran bele la halai ba mai. Entaun ami alerta kedas servisu operasaun nian para bele kaptura sira, kaptura sira, daudaun ne'e sira detein sira, Komandu PNTL Munisípiu Dili nian, para kumprimenta 72 horas, depois ami aprezenta ba tribunál. Diretór Ezekutivu Fundasaun Mahin, João Almeida, husu ba Komandu PNTL tenke konkretiza deklarasaun asegura seguransa ba komunidade hodi halo movimentu ho livremente iha tempu kalan. Kazu ida ne'ebé grave tebetebes, hasoru ita-nia sidadaun sira, nia liberdade, nia seguransa, iha ne'ebé na'in-rua hetan kanek husi ema ne'ebé lansa asaun ida-ne'e. Tanba ne'e, iha kazu ida-ne'e, Fundasaun Mahein nia haree katak ida-ne'e falla iha servisu polisiál ninian. Liuliu vizibilidade polísia ninian iha suku, iha bairru, iha estrada, ou iha komunidade. Nia leet atu bele asegura sidadaun sira-nian. Loloos, PNTL nia servisu ne'e 24 horas. I 24 horas fornese seguransa ba sidadaun hotu-hotu. Agora, pelo kontráriu, PNTL barak liu servisu de'it iha sira-nia eskritóriu, sira-nia office, maibé ida iha públiku atu bele asegura sidadaun sira-nia seguransa ne'e mamuk. Tanba ne'e, krime ne'e aproveita bainhira la iha prezensa autoridade sira seguransa ninian. Ita hotu akompaña deklarasaun Komandante Jerál PNTL nian katak sei asegura 24 horas movimentu públiku ninian, atividade ekonómiku sira. Maibé ne'e slogan de'it. Tanba ne'e ha'u hanoin katak importante prezensa fízika. Entretantu, suspeitu na'in neen detein iha sela mak ho inisiál JRF, JC, BZG, JC, JJZG no DAC. Suspeitu hirak ne'e sei submete ba primeiru interrogatóriu iha Tribunál Distritál Dili, tersa-feira, loron 8 fulan Maiu ne'e. Napoleão Xavier, Juvial da Costa, GMN. Família pasiente dengue kritika programa rega susuk husi Ministériu Saúde. Família pasiente dengue halo krítika hasoru programa Ministériu Saúde nian kona-ba rega susuk, tanba konsidera atividade rega susuk ne'ebé durante ne'e la'o, la'ós kombate susuk maibé hamosu liután susuk. Francisca Ximenes, inan husi pasiente dengue hateten, wainhira ekipa sira mai rega tiha susuk, iha oras balun de'it susuk sira sei malakon tiha, maibé liu tiha loron ida ou rua, susuk mosu mai barak loos hanesan banin. Tanba ne'e Francisca Ximenes hateten, kuaze tinan 20 resin ona, sira hela iha aldeia Baileste, suku Comoro, nunka hetan moras hanesan dengue, maibé hafoin atividade fumigasaun susuk la'o iha aldeia refere, nia oan na'in-rua, inklui nia bei-oan, mós hetan hotu moras dengue. Selama tinan hira ami hela iha ami-nia aldeia ida Baileste ne'e, nunka hetan buat ida moras dengue ne'e kona. Entaun be husi saúde sira, saúde mak ne'e la'ós mós ita ladún hatene tanba sira bá rega ne'e, sira rega tiha liu tiha semana rua. Liu semana rua ne'e, susuk ne'e mai, mai mós la'o, tanba iha uma laran ha'u-nia oan na'in-rua mak hetan be muta raan, tafui raan, tafui raan ne'e barak, maibé konsege ha'u lori duni mai ospitál, simu ai-moruk hemu tiha. Entaun iha fali ha'u-nia oan, mane oan ne'e mak hetan fali muta ho be inus raan. Hetan fali inus raan tanba susuk ne'e, sira rega tiha hotu, susuk ne'e mai ne'e, la'ós hanesan susuk ida biasa ne'e. Mai fali susuk ne'e boot, depois husu kateru mós, be susuk ne'e bele tembus. Depois nia tata tiha labarik tanba ha'u kal-kalan biasa leno, ha'u tata, susuk ne'e tata tiha labarik, ha'u kuandu be haree susuk ne'e nia boot hanesan be nehek ida iha be haas nian ne'e. Ninia be kabun ne'e boot hanesan nehek haas nian ne'e. Ita baku mós raan ne'e hanesan mós tudik ida ne'ebé mak ko'a ita-nia liman. Diretora Saúde Munisípiu Dili, Agustina da Costa Saldanha Seguredo hateten, espetativa família pasiente ne'e la loos tanba ai-moruk kímika ne'ebé uza ba rega susuk nia objetivu atu hamate, la'ós atu aumenta tan susuk. Ida-ne'e hanesan liafuan ida ne'ebé maka beibeik ona komunidade sira hato'o, katak antes kuandu la rega, susuk la iha, depois de rega susuk iha. Ida-ne'e hanesan isu ida ke ami tenke haree hamutuk. Mas seidauk iha evidénsia ida hatudu katak kímiku ne'e ba rega atu susuk, kria fali susuk barak, ida-ne'e hanesan ema bolu dehan, liafuan ida ema ko'alia ita rona, maibé ha'u labele hatete dehan tanba kímiku maka kria fali susuk, ne'e la loos. Ne'e la loos. Maibé ami presiza simu para hodi haree took. Kualidade ai-moruk maka la di'ak ka? Kualidade kahur ne'e mak ladún di'ak ka? To'o ikus rega tiha mais susuk ne'e nafatin. Susuk iha ona. Maibé bainhira ba rega ne'e maka karik la mate, ida-ne'e presiza refere fila fali ba saúde atu bele haree didi'ak. Maibé ba informasaun ida dehan ami ba rega maka hamosu susuk barak ne'e ha'u hanoin la loos. Totál pasiente dengue ne'ebé rejistadu husi Saúde Munisípiu Dili, hahú husi fulan Janeiru to'o fulan Abríl tinan ne'e, hamutuk 397, no husi númeru ne'e ema na'in-haat mak mate. Agina Lola, Elio Gaio, GMN. Diretora Saúde Munisípiu Dili preokupa ho númeru pasiente dengue kontinua aumenta, maibé ai-moruk rezerva la iha ona atu rega susuk. Agustina da Costa Saldanha Seguredo hato'o lia hirak ne'e iha nia servisu fatin bairru Formosa, Dili. Agustina esplika ho ai-moruk rezerva ne'ebé mamuk ona, nune'e hahú husi semana ida ne'e ba oin atividade rega susuk sei paradu. Agora daudaun ne'e ita la iha, konta dehan semana ida ne'e ba oin ita sei la rega totalmente, tanba ai-moruk ne'e la iha. La'ós ita hato'o ona la iha, iha Ministériu Saúde prepara hela, halo prosesu aprovizionamentu i ikus liu ohin dadeer ami komunika katak sei nafatin iha aprovizionamentu atu ko'alia ho kompañia atu bele oferese mai. Ne'ebé ha'u atu liuhusi oportunidade ida-ne'e katak dehan, fogging ka rega susuk ne'e iha semana ida-ne'e ita labele atende, tantu moras, tantu pedidu mai husi fatin seluk labele atende tanba ita-nia kímiku ne'e agora daudaun la iha, i hein uitoan tan loron ida rua tolu, prosesu aprovizionamentu sira halo hotu ona, bainhira fó fila fali mai, ami sei la'o orienta atu rega ne'e la'ós rega fokus, maibé atu kontribui halo planu ida rega masál tiha tanba kuaze populasaun Dili laran, família hotu-hotu afeta ba moras dengue. Tuir dadus ne'ebé iha, númeru pasiente dengue husi fulan Janeiru to'o Abríl tinan ne'e atinje ona númeru 397. Entretantu, to'o notísia ne'e publika, GMN seidauk hetan konfirmasaun ho servisu atividade medikamentu ekipamentu saúde. Agina Lola, Elio Gaio, GMN. Oitavu Governu sei diskute figura ne'ebé bele troka Mari Alkatiri hodi lidera RAEOA no GSM. Maske públiku konsidera to'o ohin loron governu seidauk hetan figura ne'ebé atu troka Prezidente Autoridade Mari Alkatiri hodi lidera Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA, Zona Espesiál Ekonomia Sosiál Merkadu ka ZEESM, maibé Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hateten atu troka Mari Alkatiri, governu sei diskute antes deside sé mak bele troka. Xefe Governu Taur Matan Ruak hato'o lia hirak ne'e hafoin enkontru semanál ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Dili. Por enkuantu ne'e asuntu ida ke sei seidauk avansa mai públiku, ami ao longo tempo, ami sei diskute i to'o momentu sertu loloos, ita-boot sira sei hatene saida maka desizaun, saida maka governu toma, sei halo, sei kontinua ka, sei troka karik sé mak troka ne'e, to'o momentu própriu ita-boot sira sei hatene. Antes ne'e, Xefe Estadu Francisco Guterres Lú-Olo haklaken katak figura ne'ebé atu lidera RAEOA ZEESM ema ne'ebé tenke iha kapasidade. Entretantu, Mari Alkatiri hetan fiar husi Estadu Timor-Leste hodi lidera ZEESM RAEOA no hetan pose iha fulan Juñu tinan 2024 husi eis-Prezidente Repúblika atuál Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak. Mandatu Mari Alkatiri sei termina iha fulan Jullu tinan ne'e. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Vise-Ministra Negósiu Estranjeiru Noruega halo vizita ba Eskola Ensinu Pré-Eskolár Creche Knua ba labarik fuku Pérsia Marconi, Dili. Vizita ne'ebé hala'o iha kuarta loron 8 fulan ne'e, ho objetivu atu haree besik liután apoiu governu Noruega nian ne'ebé durante ne'e fó ona ba ensinu pré-eskolár Krese, knua ba labarik Fokupers, dezde inísiu halo konstrusaun ba edifísiu eskola refere to'o nia operasionál. Hafoin vizita, Vise-Ministra Negósiu Estranjeiru Noruega, Marianne Hagen, sente kontente tanba bele hala'o vizita ba iha Krese knua ba labarik Fokupers hodi observa direta governu Noruega nia apoiu ba Timor-Leste iha área edukasaun. I'm very happy to be here and see this wonderful daycare center. Haree krexe ida-ne'e, fatin krexe ida-ne'e, tanba Fokupers fatin ida-ne'e bele fó ba labarik vulneravel sira atu bele asesu mai iha ne'e, no hanesan husi Noruega, governu Noruega, ami kontente tanba ami bele suporta krexe, bele suporta krexe ba ninia programa sira, no mós liuliu ba labarik vulneravel sira atu bele mai asesu iha ne'e. Children with the daycare center and these facilities is of great importance to Norway. Koordenadór Eskola Ensinu Pré-Eskolár Krese knua ba labarik Fokupers, Mércia Lopes, agradese ba Embaixada Noruega ne'ebé durante ne'e fó apoiu ona ba sira-nia eskola to'o agora. Eskola ami hahú iha 2002. Ami hahú iha 2002, hamutuk ho, ne'e foufoun ami loke ba staff Fokupers nia oan de'it, no mós parseiru servisu. Maibé iha ezijénsia barak, entaun hetan suporta husi Noruega ho Misereor, ami harii fatin ida-ne'e boot, hodi loke tan mós ba kolega parseiru no mós governu sira. Agora daudaun ami iha 67 labarik maka aprende iha. Durante ne'e, Eskola Ensinu Pré-Eskolár Krese knua ba labarik Fokupers hetan apoiu husi parseiru sira, mai husi Embaixada Noruega, Misereor, Ministériu Edukasaun, inklui ONG Fokupers rasik. Nelson Souza, Hélio Gaio, GMN. Ita-boot sira akompaña tiha informasaun importante husi semana ida-ne'e. Hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu ba produsaun programa ida-ne'e, dezeja bom domingu ba ita-boot sira, ita hasoru malu fila fali semana oin. Adeus.